Zoo siab xws li hnub no kuv dab neeg Hmoob rov qab npaj tau sij hawm caij nyoog rov los tham thiab piav dab neeg sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem tso rau saum tshooj huab cua no thiab. Es yog li ntawd caw kuv ib tsoom mloog tsoom saib cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej ho soj qab qee ntsia lub me sij hawm caij nyoog rov qab los mus sib cog koom, rov qab los mus sib cog mloog nyob li txoj ntawm no. Es nyob li thaum pib no kom los mus txog rau qhov xaus, saib kuv yuav muab txoj no tham tau lom zem txawv thiab ho zoo mloog coj los mus xaus zoo li cas nyob rau txoj ntawm no thiab. Mas kuv yog tau ob peb hnub no los kuv yog tsis tau muaj sij hawm caij nyoog los tham thiab piav dab neeg sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem tso rau saum tshooj huab cua no lawm. Mas kuj yog hauj lwm ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd nyob rau lub sij hawm caij nyoog hnub no los kuj los npaj tau txoj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Thaib teb kuj yog tus muab tham los yog sau xa tuaj rau kuv thiab. Yog li ntawd caw kuv ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas nej ho qee ntsia lub sij hawm rov qab los mus sib cog koom, rov qab los mus sib cog mloog nyob li txoj ntawm no. Es nyob li thaum pib no kom los mus txog rau qhov xaus, mas raws li tus txiv ntxawm tham mas nws muab tham xws li nram qab no na. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yog xyoo 1950 tawm, uas yog 55 mus rau 56, mas nyob rau ntawm lub zos lawv sib hais tias zos Mus Doom, zos Mus Doom ntawd. Mas nyob rau lub zos Mus Doom ntawd mas yeej yog muaj ib lub zos nyob tsis deb ntawm lub zos Mus Doom ntawd hu ua lub zos Tiaj Nqeeb no. Mus ntawm zos Mus Doom ntawd mus rau tom zos Tiaj Nqeeb mas yeej mus tsis tshua deb pes tsawg. Mas nyob ntawm lub zos Mus Doom ntawd mus rau lub zos Tiaj Nqeeb ntawd mas muaj ib tug txiv yawg lub npe hu ua yawg Paj Txoos. Tus yawg Paj Txoos no mas yeej laus taws muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm mus rau 50 xyoo lawm. Tus yawg Paj Txoos no mas yeej yog ib tug neeg ib txwm nyiam laij yos hav zoov, ua maum phas tua tsiaj nruab nrag rau nruab zoov nruab tsuag. Ces txawm nyob los rau ib nyuag xyoo ntawd tab tom txog lub niag caij sawv daws noj peb caug tag nrho nyob rau hauv vaj hauv tsev ntawd. Ces tus yawg Paj Txoos ntawd kuj muaj ib tug kwv hu ua Npuag Yeej no nyob rau sab zos Mus Doom los yog sab tiaj Mus Doom ntawd. Mas tus kwv Npuag Yeej no mas yeej tsis yog kwv tij tug tuam tug nqi, tiam sis yog tij tub kwv tub koom ib lub xeem, koom ib tug pog ib tug yawg. Mas nyob rau sab zos Mus Doom los yog sab tiaj Mus Doom ntawd mas yeej yog sab tiaj hav zoov loj tsis tas li ntawd, yeej tseem muaj tsiaj nruab nrag coob heev, tej niag teb chaws kuj kuab luab niag hav zoov nuj txeeg. Ho nyob rau sab zos Tiaj Nqeeb uas yog nyob rau sab tus yawg Paj Txoos nyob ntawd no ces niag Tiaj Nqeeb niag tsis tshua muaj hav zoov hav tsuag loj npaum li cas, tsiaj nruab nrag los kuj tsis tshua coob. Tsuas yog muaj tej tsiaj me kauv npua teb tej ntawd xwb, yeej tsis muaj nyuj qus mos lwj coob. Ces tus yawg Paj Txoos thiaj xav tau hais tias, nyob los nyuam qhuav noj peb caug tag nrho tsis ua dab tsi, mus lawm nraum sab zos tiaj Mus Doom uas yog tus kwv Npuag Yeej lawv zos puag nraud seb tus nyuag kwv Npuag Yeej ntawd puas khoom puas xyeej sij hawm li cas noj peb caug tag no lawm. Yog nws ho xyeej sij hawm khoom thiab no ces kom nws ho coj kuv tso wb mus yos hav zoov li ib ob nyuag hmo tej ntawd nyob rau sab roob zoo uas yog sab qaum zos Mus Doom sab sawv daws ib txwm cav muaj tsiaj ntawd seb nyob rau sab nraud mas hav zoov loj heev, yeej hnov lawv cav lawv tham piav hais tias tsiaj coob heev. Ces thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj li npaj nra npaj phom, txiav mos txwv phom tau tiab si ces thaum no yawg Paj Txoos tus poj niam thiaj hais rau yawg Paj Txoos hais tias, Ab koj txiv, koj npaj tau nra li koj es koj yuav mus yos lawm puag tom zos Mus Doom puag tod es deb npaum li ntawd es koj yuav mus yos li cas? Koj yuav mus nrog leej twg mus, ib leeg xwb los yog leej twg yuav nrog koj mus thiab koj yuav mus deb luaj? Yawg Paj Txoos kuj hais rau yawg Paj Txoos poj niam hais tias, Ub, kuv yuav mus rau puag tom zos Mus Doom. Mus txog tom zos Mus Doom no ces kom kwv Npua Yeej ntawd coj kuv tso wb mus yos nyob rau sab qaum zos Mus Doom ntawd, rau qhov peb sab teb chaws no niag tiaj nqeeb xwb ces tsiaj los muaj tej nyuag kauv npua teb tej ntawd xwb, tua tsis tau tej nyuag tsiaj loj ces mus kom deb lawm puag tom kwv Npua Yeej lawv zos Mus Doom puag tod, mus tua seb puas tau nyuj qus mos lwj tej ntawd, xav mus tua seb puas tau nyuj qus puas laib lub tsib nyuj qus ntawd coj los ua tshuaj thiab ho tau me ntsis kub tej ntawd coj los ua kub tshuaj phom tej ntawd, rau qhov xav yuav ib lub kub tshuaj phom kawg nkaus li ces xav mus tua nyuj qus coj los ua tshuaj. Thaum no tus yawg Paj Txoos poj niam thiaj hais tias, Ub, koj txiv, nyob rau sab zos Mus Doom puag tod puag tom kwv Npua Yeej lawv puag tod es deb ua luaj, yog koj mus yuav yog hais tias tus kwv ntawd khoom, yog kwv Npua Yeej tsis khoom leej twg yuav nrog koj mus? Yog mus txog kwv Npua Yeej tsis khoom koj ib leeg xwb txhob mus lauj. Thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj tias, Yog kuv mus txog tom lawv zos Mus Doom tod lawm mas txawm li cas los tej zaum kwv Npua Yeej yuav tsum coj kuv mus xwb. Yog kuv mus txog rau tod yog kwv Npua Yeej ho tsis khoom no los tej zaum kuv nyaj yuav tsis mus thiab. Niag teb chaws tsis tau mus yos ces deb deb, mus txog tod yog kwv Npua Yeej tsis khoom no kuv mam rov los. Sib tham xaus li no xwb ces tus yawg Paj Txoos txawm ev nra kwv phom tiab sim sawv kev tsees ntawm zos Tiaj Nqeeb ntawd tuaj ib tav su dua zog, tshaib tshaib plab ntawd ces tuaj mus txog ntua rau sab zos Mus Doom. Thaum tuaj mus txog rau zos Mus Doom ces tus niag kwv uas Npua Yeej ntawd los kuj nyob rau hauv tsev thiab, rau qhov sawv daws kuj los noj peb caug nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab xwb. Ces tus yawg uas Paj Txoos ntawd mus txog ces thiaj mus nrog tus kwv Npua Yeej sib tham hais tias, Ub, kwv Npua Yeej lauj, kuv tuaj no mas yeej xav hais tias yog koj xyeej sij hawm koj nquag thiab no ces tuaj yaum tso koj coj kuv tso ua luag mus yos hav zoov li ib ob nyuag hmo tej ntawd no, seb koj ua kwv koj puas khoom, puas muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam li cas thiab kwv Npua Yeej. Thaum no tus kwv Npua Yeej thiaj li teb rau tus tij laug uas Paj Txoos ntawd tias, Ub, hlob Paj Txoos, koj pom yeem tuaj tawm taw ntso sawv kev tuaj puag tom zos tuaj txog rau ntawm no lawm es tuaj mus yos xwb ces mus kuj mus xwb tiag. Nyob los cav tsis ua dab tsi thiab yeej tsis tau ua liaj ua teb tej ntawd thiab. Tiam sis yog yuav mus rau sab hav zoov muaj tsiaj ntawd no mas, sab ntawd mas yeej yog ib sab hav zoov txias tsawv, yeej tsis tshua tau luag pes tsawg na tij laug na. Rau qhov sab muaj tsiaj ces yog sab muaj tej yam tsiaj txaus ntshai thiab xwb. Sab ntawd mas yeej yog ib sab hav zoov loj tseem tshuav nyuj qus mos lwj coob ntag, tiam sis sawv daws yeej tsis tau luag mus txog rau sab hav zoov loj ntawd li. Muaj zaum puav leej puav mus txog rau sab hav zoov ntawd, ces muaj qee leej ces yeej lawm tsis pom los li na, muaj qee leej ces yeej raug teeb meem, tsov los nyas tua tsov, mas yeej yog txaus ntshai kawg nkaus, sawv daws yeej tsis tshua mus rau sab hav zoov muaj tsiaj ntawd. Thaum tham piav tag li no rau tus yawg Paj Txoos, yawg Paj Txoos kuj tias, Ab, tej zaum niag nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog muaj tsiaj xwb ces wb ob tug kwv tij mus tej zaum nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab, qhov ntshai tshaj plaws tsam ib chim mus yos txog li ib hnub ob hnub ho tsis tau tua ib phom ib tug tsiaj hlo li xwb. Yog mus muab tsiaj mas mus caum tua tsiaj tej ntawd lawm ces yeej kub siab lug xwb, yeej tsis nco qab ntshai dab tsi. Tus kwv Npua Yeej thiaj tias, Ub, hlob lauj, sab ntawd mas tsiaj mas yeej tseem coob heev na, sab ntawd mas sawv daws yeej tsis tshua mus tua heev, tsiaj nruab nrag yeej tseem coob heev, thiab tsis tas li ntawd sab ntawd muaj txog ib ob lub poov mas sawv daws yeej tuaj mus pom mas tsiaj yeej haum kawg nkaus, tiam sis sawv daws siab nyiam xwb, sawv daws siab yeej tsis tawv tuaj mus zov. Yog sib yaum tau li xya yim cuaj leej tej ntawd tuaj mus zov zaum nyuag puav mas yeej tau tua raws li sawv daws siab xav, tab sis ib leeg ob leeg xwb yeej tsis tshua muaj leej twg lam mus. Ub, yog muaj poov lawm ces kwv na, koj tsij mus ntag, tej ntawd tej zaum nyaj tsis ntshai. Yog yus mus txog yus ua zoo mus ua chaw, ua zoo mus zov lawm, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi ntshai thiab, tsuas yog txaus ntshai los ntshai lub nyuag caij hmo ntuj tej ntawd thiab xwb. Ces thaum no Npua Yeej kuj ua xyawm xyav hais tias, Ab, tij laug, yog yuav mus yos rau sab ntawd xwb mas sab ntawd yeej ib sab txias txias, Tiam sis yog koj ua tij kam thiab no ces wb kuj mus yos rau lwm sab thaj tsam, txhob mus rau sab roob hav zoov txias, sab roob zoov dub zoov txias ntawd, rau qhov lwm sab mas yeej tseem muaj tsiaj thiab tiam sis lwm sab no mas tsiaj sib, tab sis mus yos no ces ho tsis txaus ntshai. Txawm tsiaj sib los koj mus yos ib lwm los ho tsis hnov muaj teeb meem, muaj kev tshwm sim dab tsi. Mus yos ib lwm yeej tsis tau tua ntau ntau, tiam sis mas yeej yuav tsum tau tua ib nyuag phom ob nyuag phom tej ntawd thiab. Ho yog mus rau sab ntawd mas yeej tsis tshuam tau luag na, sab ntawd yeej yog ib sab hav zoov txias sawv daws yeej cav cav. Thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj hais tias, mus rau lwm qhov tsam ib chim tsis muaj tsiaj, neeg ho mus yos yos lawm ces tej tsiaj ntawd ho khiav tag lawm. Ces yog koj ua kwv hais tias sab ntawd muaj poov ces cia siab ntsoov rau cov poov ntawd xwb tiag. Kuv tuaj no mas yeej txhob txwm tuaj kom koj coj kuv mus tua kom tau ib tug nyuj qus, xav yuav lub tsib nyuj qus coj los mus ua tshuaj rau koj niam hlob thiab. Yog tua tau tej tus zoo nkauj no ces xav yuav txwm kub nyuj qus ntawd coj los mus ua kub tshuaj ntag. Tseem ceeb ces yeej yog xav tua nyuj qus. Thaum no Npuag Yeej kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau tus hlob uas Paj Txoos ntawd thiab. Ces thaum no tus kwv Npuag Yeej thiaj teb qeeb qeeb hais tias, yog koj ho xav li koj no ces mus los kuj hais tias coj koj mus xwb lauj hlob lauj, tiam sis kuv xav mas sab ntawd mas yeej txias kawg nkaus li. Yog hais tias zoo tiag mas yog mus mas mus yos rau lwm sab lwm qhov ntawd mas kuj mam mus. Thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj tias, nyaj tsis muaj dab tsi thiab, ua siab loj sab ntawd thiaj muaj tsiaj ces wb mus rau sab ntawd mas thiaj yuav tau tua tsiaj tej ntawd. Yawg Paj Txoos txawm hais li no rau tus kwv Npuag Yeej ntawd. Ces thaum no tus kwv Npuag Yeej los kuj teb rau tus hlob Paj Txoos hais tias, yog koj ua tij koj tham li ko ces mus kuj mus xwb tiag. Ces ob tug thiaj li npaj. Thaum tus kwv Npuag Yeej npaj tsuag tsuag hnub ntawd tsaus ntuj ces npaj tau, tag kis sawv ntxov pom kev kiag ntawd xwb ces tus kwv Npuag Yeej thiab tus tij laug Paj Txoos nkawd ob tug kwv tij thiaj tawm taw ntsos tuaj ntawm zos Mus Doom ntawd tuaj mus rau sab roob uas txias sab roob dub ntawd. Nkawd tuaj mus ib tav su ntawd dhau plaws tej chaw uas yog yus mus yos yos thiab caum tsiaj tej tshav nyuj tshav twm kev ua noj ua haus ntawd. Thaum dhau plaws li ntawd tej hav zoov txias zias xwb ntag. Tej hav zoov txias zias tuaj txog ntua rau lub caij noj su tshaib tshaib plab dhau kiag tej tshav nyuj tshav twm, tej liaj tej teb ntawd tag lawm ces hav zoov dub nciab txias zias xwb ntag lauj. Tiam sis lub niag caij ntawd mas yeej yog lub niag caij uas ntuj qhua ces txawm txias txias hav zoov dub ncwb nciab los zoo nkaus li nplooj lwg nkig koj tsuj qhov twg nrov zig zig zuag zuag xwb ces zoo nkaus li rauv taws qhov twg los ciaj ces tsis tshua ntshai. Ces tuaj mus txog ntua rau sab roob uas yog hais tias zoov dub sab roob txias ntawd ces yeej tsis muaj leej twg tuaj txiav kev hniav riam hniav txuas, nphob xwb xuav xwb lauj. Sab roob zoov dub roob zoov txias ntawd ces yeej yog ib sab nphob tsum, pom tej hneev tsiaj tej ntawd tsuj tshiab khwb khiv dhau los mus lawm rau puag nram tej kwj ha lawm xwb lauj. Ces thaum ob tug tuaj tuaj ntawd ces yeej tuaj ib hnub tuaj mus txog ntua rau qhov uas tsaus ntuj uas yog tav caij hnub qaij uas yog npaj los mus ua chaw pw ntawd ces thaum tuaj mus txog ces hav xyoob hav ntoo hav zoov nrov qwb qev xwb lauj. Sab roob hav txias, sab roob zoov dub ntawd ces yeej hnov cuam quaj kaus zom zaws, hnov tej nyuag nplooj xyoob nplooj thuv tej ntawd quaj nrov vwv puag saum tej laj xwb lauj. Hav zoov txias zias, mloog ces tej tsiaj nruab nrag tej ntawd ces yeej quaj txawv kiag tom zos, hneev tsiaj tshiab khwb khiv xwb. Thaum no nkawd ob tug kwv tij thiaj sib tham, tus yawg Paj Txoos thiaj hais rau yawg Npuag Yeej hais tias, Ub, kwv Npuag Yeej lauj, sab no mas tsiaj yeej tseem coob tas zog tos koj ua kwv pheej tsis tshua kam tuaj los hav zoov txias zias, hav zoov ntsuab xwb xiab hneev tsiaj tshiab khwb khiv xwb ntag lauj. Thaum tus yawg Paj Txoos tham piav li no rau tus yawg Npuag Yeej uas yog tus kwv ntawd, tus kwv Npuag Yeej thiaj tias, Ub, sab no ces yeej yog ib sab hav zoov loj, tsis tas li ntawd hav zoov txias kawg nkaus nawb hlob nawb. Sab no yeej yog ib sab sawv daws ib txwm yeej tsis kheev tuaj txog. Wb tuaj txog li no ces yeej tsis pom hniav riam hniav txuas li ntag. Thaum no tus yawg npua yeej thiaj hais rau tus hlob uas Paj Txoos hais tias, Ub, koj sim saib seb hneev tsiaj mas tshiab khwb khi. Sab no hav zoov txias zias tuaj no yeej pom cov hneev tsiaj uas yog yus tsis xav pom ntawd mas tsuj tshiab khwb khi li tiag. Pom tej tus niag mos lwj tuag ntawm tej, tsov muab noj noj tsis tag lwj tsum yoov mas ya nrov voog pem nrov voog nram. Ces txawm tham tej no piav rau yawg Paj Txoos, yawg Paj Txoos thiaj tias, Tej zaum nyaj tsis ntshai thiab os kwv. Tej hav zoov txias txias hav zoov loj li no thiaj muaj tsiaj ntag. Kav tsij yos tua tsiaj ib ob hnub no, yog tau nram, tau tej yam tsiaj wb xav ces wb yeej tsis nyob ntev li ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog sib tham tag li no ces thaum no mas hnub qaij hlo rau puag tim ib nrab ntuj puag tid lawm. Ces tus kwv npua yeej thiaj hais tias, Wb mus yos rau nram kwj deg nrad, wb mus ua ib lub nyuag tsev pheeb suab ua chaw pw rau nram tus dej nrad, kom tau qhov nyuag chaw pw tso yuav yos no los wb mam mus yos. Thaum no tus yawg uas Paj Txoos thiaj hais rau tus kwv npua yeej hais tias, Ub, kwv npua yeej, yos hav zoov hav tsuag li no ces tsis hais qhov yuav nrhiav chaw pw kom muaj chaw li ntag na. Txog twg ces wb pw twg, mus saib seb puas muaj poov, muaj poov ces wb mus zov poov xwb ntag. Ces thaum no tus kwv npua yeej thiaj tias, Ub, thaj tsam no mas tsuas hnov lawv tham lawv piav thiab xwb na, yeej tsis tau tuaj txog rau thaj tsam thaj chaw no li, tsuas yog tham piav tham qhia hais tias poov nyob rau thaj tsam no xwb, yeej tsis tau tuaj ib zaug tuaj zov ib lub poov li. Ces thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj li hais rau tus kwv npua yeej hais tias, Ub, yog koj twb hnov lawv tham lawv piav hais tias nyob rau thaj tsam no ces wb mus yos yuav tsum nyob rau thaj tsam no xwb, rau qhov hais tias thaj tsam no los tsiaj twb coob heev, pom hneev tsiaj tshiab khwb khi rau ub rau no li no, muaj muaj tsiaj tawm li no, yeej nyob tsis deb tsis ze rau thaj tsam no xwb ntag. Thaum no tus yawg npua yeej thiaj hais rau tus tij laug Paj Txoos hais tias, Ub, tsam no lig lawm, wb kav tsij mus ua kom tau qhov chaw pw tso. Yog wb yuav mus yos no los tag kis hnub tshiab ntawd wb mam tuaj mus yos. Thaum no tus tij laug Paj Txoos thiaj hais rau tus kwv npua yeej hais tias, Ub, kwv npua yeej lauj, chaw pw xwb ces lam ua dog ua dig khuam tsuj tsuav ib lub nyuag tsev pheeb suab nplooj tsawb ntawd xwb ces wb li pw xwb. Thaum no tus kwv npua yeej hais tias, Ub, txhob ua li ntawd, txawm li cas los niag hav zoov hav tsuag loj npaum li no, hav zoov txias zias li no lawm, koj ua tij twb yuav kom wb tuaj rau thaj tsam thaj chaw no, kuv yeej mloog koj hais thiab kuv thiaj li tuaj. Tiam sis thaum tuaj txog hav zoov li no, koj yuav tsum mloog kuv hais thiab, rau qhov wb tsis yog nyob ib ob nyuag hmo xwb, yog wb tua tau tsiaj mas wb tseem nyob txog li peb plaub hmo tom ntej no thiab. Yuav yog tsis muaj teeb meem yog wb lam pw ntawm tej ib chim tsaus ntuj ib tag hmo ntawd, tej hmo wb ho tsaug zog tsam muaj teeb meem tej ntawd. Yog wb tua tau tsiaj ces wb yuav nyob txog li ib hmo ob hmo tej ntawd, ces wb yuav tsum tau ua chaw kom zoo nyob rau thaj tsam no mas hais txog lwm yam yeej tsis tshua ntshai. Tiam sis hais txog ntxhw los mus rau tej yam tsiaj phem mas wb yuav tsum muaj coob nyob rau thaj tsam no lawm. Yeej tsis paub hais tias nyob rau kaum zeb kaum zoov twg, ces wb yuav tsum ua kom tau ib lub chaw pw kom zoo, thom nkuaj tiab si wb pw mas thiaj yuav tso siab. Yog tsis ua li ntawd mas tej zaum yuav tsis tso siab nyob rau yav hmo ntuj ntawd. Ces thaum no tus yawg Paj Txoos kuj cam tsis tau, yawg Paj Txoos thiaj li los hais rau tus kwv uas yog hais tias npua yeej ntawd tias ua li ntawd los ua, ob tug thiaj mus txiav tsuj tsuav ntoo los thom tsuj tsuag tau ib lub nyuag las ceem ua nkuaj npua ntawd thaiv rau ntawm qhov nyuag chaw pw ntawd zoo tsawv lawm. Thaum ob tug npaj npaj tau li no ces twb tsaus ntuj kiag lawm, ob tug kwv tij thiaj los mus ua hmo noj ces noj tsuj tsuav ib nyuag qhov hmo tag ntawd pw rau yav hmo ntuj ntawd tej hav zoov mas yeej txias zias, yeej tsis tau luag kiag li. Tos luag tej tias hav zoov loj hav zoov txias mas yeej txias tiag tiag li ntag. Pw ces yeej hnov tau hais tias cua tuaj ntxiag, hav zoov txias zias, zoo nkaus li yeej tsis tsaug ib qho zog. Mloog rau pem tej nram tej mas yeej tsis tau ib qho luag, khaub poob rig rig ruag ruag li ntag. Ntxhw mas yeej quaj suab ntas yeem lug rau puag pem tej hav zoov tuaj li ntag. Nyuj qus mas yeej qhov mos lwj mas yeej quaj suab ploj loog puag pem tej ntsaws hav tuaj li lauj. Thaum no ob tug kwv tij thiaj pw hmo ntawd pw ib hmo los txog rau qhov uas ib tag hmo kiag ntawd, ua cas thaum ntawd mas nkawd twb tsaug tsaug zog lawm, ib leej twb tsaug ib tsig zog lawm, twb rov qab tsim los mus. Thaum ntawd mas ib tag hmo dua twb tsaug ib tsig zog rov tsim los mus ntawd, tus yawg Paj Txoos mas tsaug tsaug zog, yawg Paj Txoos txawm tsis hnov, tiam sis tus kwv Npua Yeej mas txawm hnov zoo nkaus li pheej ua nruj nrawj nruj nrawj ua xuj xuav xuj xuav rau sab nraud li ntag. Thaum no Npua Yeej thiaj li tsa tus yawg Paj Txoos hais tias, Ub, hlob Paj Txoos, koj sim sawv nrog kuv mloog seb ua cas zoo nkaus li hnov ua kuj kuag kuj kuag xuj xuav xuj xuav sab nraud, ua cas ua xuj xuav rau sab nraud yog dab tsi, ua cas zoo nkaus li hnov txawv txawv. Thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj sawv los ces ob tug kwv tij thiaj zaum mloog, mloog mloog, ua cas nrov ntuj tij xuj xuav xuj xuav ib pliag ntshis ntawd xwb cia li ntsiag to npaum nkaus li nyob rau thaj tsam ntawd yeej tsis muaj ib tug nas, ib tug dab tsi dhia li lawm, ntsiag txiaj to li xwb ntag. Ob tug kwv tij mloog mloog zaum zaum ib nyuag pliag tsis hnov dab tsi tshwm sim. Thaum no tus yawg Paj Txoos kuj tias, Twb tsis hnov dab tsi nrov, twb tsis hnov dab tsi txawv lawm. Ob tug pw zoj ib nyuag pliag ntshis ntawd dab ntub looj hlias ntawd, ua cas nrov ua ntuj tij ntuj tij dua lawm thiab. Thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj mloog tias, Koj hais tias nrov li no, yog nrov li no xwb mas tej zaum tsiaj tej ntawd tuaj yos wb tej nyuag txoj mov sab nraud xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Ob tug mloog mloog ua cas nrov tsis deb tsis ze, ua khuj khuav khuj khuav rau sab nraud. Ces ob tug kwv tij uas yog Npua Yeej thiab Paj Txoos nkawd mloog qhov nrov nrov ntawd, mas twb yog muaj ib tug tsov los nyas nkawd ob tug kwv tij ntawd, tiam sis nkawd ho nyob rau hauv lub nkuaj lawm. Ces nkawd nyob rau lub nkuaj hauv lawm, ces tus tsov ntawd los nyas rau sab nraud, pheej los nyas xauj lug rau pem rau nrad, lug rau tod. Ces ob tug mloog hnov hais tias ua nruj rhuav nruj rhuav ntawd, sawv los zaum, ces ntsiag ntshe tus tsov zaum zoo zoo ntawd lawm. Mas qhov nrov kuj khuav kuj khuav ntawd mas yog tus tsov ntawd nyas ncig mus ncig los rau ntawm nkawd lub nyuag las ceem ntawd ncig mus ncig los rau ub rau no ntawd xwb. Ces nkawd ob tug kwv tij kuj mloog mloog tag, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi thiab, tej nyuag nas tej ntawd tuaj noj wb tej nyuag txoj mov tej ntawd xwb, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi. Ob tug txawm sib sib tham mloog li ntawd ces thaum mloog mloog nrov ruj rhuav ruj rhuav li ntawd, ntsiag zog tag nrho ntawd, ces ob tug kwv tij cia li rov qab los mus zaum. Ces tus tij laug uas yog hais tias Paj Txoos ntawd txawm rov qab pw nthi qhau cev pw ntawd. Qhau cev pw zoj ntawd ces rov qab nrov xuj xuav xuj xuav. Thaum ntawd tus kwv Npua Yeej hais tias, Tij laug Paj Txoos, koj sim sawv los mloog seb mas nrov xuj xuav xuj xuav li no tej zaum tsis yog nas lauj. Paj Txoos hais tias, Tej zaum tej nyuag nas tej ntawd xwb, nyaj tsis muaj dab tsi, nyaj tsis xoos yog tej yam tsiaj loj kwv. Ob tug txawm sib tham, sib tham li no ces tham tham li no tag ces ob tug mloog mloog npab thaum twg los zoo nkaus li nrov xuj xuav xuj xuav ua kuj khuav rau pem hnov nplooj txhais txhais rhuj rhuaj rhuj rhuaj rau pem rau nrad li. Mloog mloog ib chim zoo nkaus li txawv tsawv, zoo nkaus li tsis yog tej tsiaj me tej nas tej ntawd tshiav nplooj xuj xuav xuj xuav li ntawd. Thaum no tus tij laug uas yog hais tias Paj Txoos ntawd thiaj li sawv tsees los nrog tus kwv Npua Yeej mloog. Txawm muab ib niag pas coj los tshum qhov cub tsuag tsuag tsij tawm rau lub qhov cub ntawd. Lub niag qhov cub ntawd cig vij pwg vij pwg rau sab nraud, las ceem sab nraud rau ze ze ntawm ib sab ntug nkuaj ntawd xwb. Ob tug nyob rau hauv no xuas pas taum lub nyuag qhov cub, cov nyuag tw tawm ntawd taum taum, cov nyuag tw tawm ntawd ces cig vij vwj vij vwj ntawd. Tshum cov nyuag tw tawm pob pob ntawd ces lub nyuag qhov cub ntawd cig vij vwj vij vwj lauj. Qhov cub cig vij vwj ntawd ua cas ntsiag to lawm. Nyob rau qhov yuav pom kev yuav kaj ntug, qaib qus qua qua ntawd tsis tsaug zog lawm, sawv los mus zaum nyob rau hauv nkuaj ntawd sib tham rau qhov tias no no ces qhov cub cig lawm ces txhiab tes txhiab taw rau ntawm ntug nkuaj ntawd. Ob tug kuj los nyob li ntawd kuj ntsiag txiaj to tham luj loos luj loos kuj tsis hnov dab tsi. Nyob nyob los txog rau qhov kaj ntug pom kev duab tshav ntuj ci ntuas, mam li tawm los mus rau sab nraum no kuj kuj los mus rauv tau tawm ciaj ci vij vwg ces ua tshais noj. Ces tus yawg Paj Txoos nyob rau ntawm ntug cub ntawd mas rauv taws ces ua mov noj muab lauj kaub nyuag mov ncu rau ntawm ntug cub ntawd. Ho tus kwv uas yog hais tias Npua Yeej ntawd ces nqa lub nyuag raj dej ntawd mus rau nram ntug kwj dej mus rau hauv kwj dej, mus nqa ib qho nyuag dej hauv kwj dej hauv coj los rau nkawd ob tug kwv tij ntawd ua tshais noj. Mus txog rau tom ntug dej zog, tod thaum mus txog rau tom ntug dej yuav luag nqis rau hauv qhov nyuag chaw ce dej ntawd mas muaj ib tsob nyuag ntoo loj loj ntawd. Tsob nyuag ntoo ntawd mas yeej loj heev, tsob nyuag maim kub ntawd mas yeej loj ntshe muaj li ob puag peb puag, cov nyuag cag mas ntshe txij nkaus xub pwg ib teg ncav ntawd. Nws mus txog ntawd ua cas pom cov nyuag nplooj ntawd ntxeev tshiab khwb khiv, cov nyuag nplooj ntawd ntxeev tshiab khwb khiv chaw du lug, pom tej nyuag nroj qaug dawb vog li ntawd. Thaum pom qhov txawv txawv li ntawd ces tus kwv Npua Yeej ntawd txawm ua zoo mus saib zoj xauj zoj rau pem lub nyuag hauv paus cag ntoo rau pem, mus saib zoj ces ua cas txawv tsawv. Thaum mus saib zoj txawv tsawv tus kwv Npua Yeej thiaj tias, Ub, hlob Paj Txoos, koj sim tuaj saib qhov nyuag chaw no seb yog tus nyuag tsiaj dab tsi ho pw ntawm no ua cas pw pw nplooj lwg ntxoog txawm du lug li no. Thaum no tus tij laug uas Paj Txoos ntawd thiaj tuaj mus txog xauj zoj ces ub, chaw du lug xwb ntag. Saib ze ze ua cas cov nyuag plaub ntawd txaij txaij dub ib yam ib yam ua peb yam, txaij peb yam dub ntawd. Thaum ntawd tus yawg uas Paj Txoos thiaj tias, Ob, cov nyuag plaub no tej zaum ntshe yog uas plaub nqaij pos pob. Thaum no yawg Npua Yeej uas yog tus kwv thiaj tias, Ne, twb yog wb ua tau nkuaj thom tau chaw, yog wb tsis ua tau nkuaj wb thom tsis tau chaw mas ub, ntshe yuav tsis tau luag lauj. Ntshe cov nqaij pos no yuav los nyas wb mas tsis tau luag li lauj. Yog wb txhob pw rau lub nyuag nkuaj me me lam ceem hauv mas hmo no xyov wb zoo wb li cas tsis tau luag li lauj. Tij laug lauj, noj tsuag tsuag tshais tso, wb cia li rov qab lawm xwb. Txawm yog wb tsis tau tua tsiaj tsis laib tsiaj los puam chawj wb mam mus yos rau sab nraum zos. Sab nraum zos nraud sawv daws tuaj mus yos yos tsis muaj teeb meem, tsis pom sawv daws yuav ntsib tej teeb meem txawv txawv li no. Mas nyob rau sab roob dub sab hav txias no mas neeg tsis tshua tuaj ces yeej txias. Ces wb pais lawm puag nraum sab ze zos peb ib txwm tuaj mus yos nraud. Wb mus yos sab nraud xwb ho sab no txias txias ces tsum wb tuaj thawj hmo xwb twb ntsib tej teeb meem zoo li no lawm, ces tsis tau luag nyob tsis tau luag yos lawm. Tus kwv Npua Yeej txawm hais li no rau tus hlob uas Paj Txoos los yog tus tij laug Paj Txoos ntawd. Ces tus tij laug Paj Txoos thiaj tias, Ab, tej zaum nyaj tsis ntshai, tuaj tsis tuaj los wb twb tuaj txog lawm. Kav tsij ua tshais noj tag, wb mus yos ib ntsug ib hnub no seb puas muaj tsiaj li cas. Tsis tas li ntawd wb mus nrhiav seb puas pom poov tej ntawd. Yog mus nrhiav pom poov tej ntawd wb cia li mus zov poov xwb nyaj tsis ntshai. Tsis yog wb yuav mus yos rau ub rau no, yuav mus rau kaum zeb kaum roob kaum cav tej ntawd. Yog wb mus yos rau kaum zeb kaum cav kaum roob kaum hav mas kuj ntshai thiab. Tiam sis zov poov xwb ces ncaj qha rau pem poov, zov poov ces zaum rau saum lawj xwb ces nyaj yuav tsis ntshai. Zaum rau saum lawj nqis saum lawj los ces ncaj qha rov qab los mus rau nram chaw pw nkag rau hauv las ceem xwb nyaj tsis ntshai. Ces thaum no tus kwv Npua Yeej thiaj mus nqa dej los txog, los ua tsuag tsuag ib nyuag qhov tshais noj, noj tsuag tsuag tshais tag ces tus kwv Npua Yeej hais tias, Tij laug, txawm li cas los seb wb rov qab mus tsev los yog ua li cas? Txawm tham li no rau tus tij laug Paj Txoos, ces yawg Paj Txoos yeej yog ib tug tawv thiab tsis tas li ntawd los tuaj lawm ces yeej xav kom tau tua nyuj qus, yeej tsis xav mus tsev, siab tawv qhawv hais tias, Ua no nyaj tsis ntshai kwv Npua Yeej, wb mus yos seb puas pom poov puas ntsib poov li cas tso. Yog wb mus yos tav su tsis ntsib poov li thiab ces wb yuav rov qab los wb mam rov los mus pw rau sab nraum nej ib txwm tuaj mus yos yos nraum no. Ho yog wb mus yos pom poov ces wb mus zov poov ib nyuag hmo tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi. Tej nyuag tsiaj phem ntawd yog nws yuav ua li cas rau yus ces nag hmo nws twb los ze li ntawd, tej zaum nws yeej los rau yus lawm. Tsis tas li ntawd los tej zaum qhov nyuag chaw ntawd xyov yog nws pw nws nyob nws hnub twg lawm, nws yeej ntshai yus thiab nws twb tsis kam los ze yus ua rhuj rhuav li ntawd, xyov puas yuav yog los tsis yog, nyaj tsis muaj dab tsi txaus ntshai thiab. Thaum no Paj Txoos thiab Paj Txoos tus kwv Npua Yeej nkawd ob tug thiaj noj tshais tag. Noj tsuag tsuag tshais tag nrho ntawd yeej tsis muaj dab tsi noj ces ob tug noj tshais tag ces tuaj mus yos. tawm taw ntso ntawm chaw ntawd tuaj mus yos seb puas pom lub nyuag poov ntawd nyob rau qhov twg, rau qhov thaj tsam ntawd lawv yeej hais tias muaj poov. Ces ob tug txawm tawm taw ntso tuaj mus yos rau cov hauv roob hauv dej ntawd. Mus yos txog rau puag pem hauv dej puag pem ntsaws hav puag pem kuj tsis pom cov nyuag poov ntawd nyob rau qhov twg. Nyob rau tej ntawd mas yeej pom hneev tsiaj tawm tsiab khwb khiv rau ub rau no thiab xwb ntag. Tiam sis nkawd mus yos li ntawd ho tsis ntsib tsis pom lub nyuag poov ntawd li. Twb mus yos ib lwm txog rau puag pem cov hauv dej tag, twb ho yos sab tid rov qab los mus txog rau nram chaw nram no, kuj tsis pom cov nyuag poov ntawd thiab. Ces thaum no ces twb yuav luag tav su lawm. Ces thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj hais tias, Ub, kwv Npua Yeej lauj, yos ib nyuag tav su li no ces twb tshaib plab hluas lawm. Yog wb tsis noj su wb ho mus yos no ces tsam ib chim wb ho tshaib plab wb los tsis txog chaw ces noj me ntsis su tso. Txawm hais li no rau tus kwv Npua Yeej. Tus kwv Npua Yeej mas nws yeej ua ntsej muag mas yeej txaus txaus txhawj tas zog rau qhov hais tias tuaj rau tej hav zoov txaus txaus ntshai li no, ces ob leeg xwb ces yeej pom tej teeb meem txawv txawv thiab nws yeej paub hais tias thaj tsam thaj chaw ntawd mas yog zoo li cas no ces yawg yeej txaus txaus ntshai tas zog. Ces yawg tsuas yog lam nrog tus tij laug Paj Txoos ntawd tuaj mus yos yuav tus tij laug Paj Txoos ntawd siab xwb, hais txog yawg lub siab ces yawg yeej xav rawv thiab yeej me siab ruj rwg hais tias tsam muaj tej tsiaj phem nqaij pom ntawd. Ces ob tug noj tsuag tsuag ib nyuag qhov su ntawd tag nrho ntawd, ob tug thiaj li noj tag qhov nyuag su ntawd ces thiaj li nce kiag mus rau sab roob sab tid. Thaum mus txog rau sab roob sab tid, mus raws kiag cov kab tsiaj nqis. Cov kab tsiaj mas yeej yog tshiab khwb khiv nqis rau nrad. Taug tsuag tsuag cov nyuag kab tsiaj ntawd mus rau nram qab roob rau puag nrad mus saib zoj, ub, pom ib lub nyuag poov nyob rau nrad tiag lauj. Lub poov ntawd mas yeej yog ib lub poov uas yog hais tias loj kawg nkaus, tsiaj los mus haus kab mas du lug lug li lauj. Yeej pom tej hniav riam hniav txuas qub qub puag thaum ub cov laus tuaj mus zov zov ntawd lawm. Tiam sis yeej tsuas yog pom tej hniav riam hniav txuas qub qub lawm xwb, yeej tsis pom muaj tej qhov tshiab li lawm. Ob tug ntsia ntsia saib lub poov ntawd tag, saib zoj tsiaj mas yeej los mus haus heev qab poov qaum poov ib ncig ntug poov ntawd. Hneev tsiaj mas tshiab khwb khiv kab qawj qwb qees, tsuj dej nro nplwb nplis xwb ntag lauj. Tsiaj mas yeej los mus tsuj tej ntug poov ntawd ces yeej yog nroj tuag tag, ciaj tshav puam tag li lawm. Ces thaum no tus yawg Paj Txoos thiaj hais rau tus kwv Npua Yeej hais tias, Ub, kwv lauj, qhov no xwb ntag lauj, rau qhov twb pom tej nyuag chaw uas cov laus tuaj txiav txiav hniav riam hniav txuas qub qub nphob nphob li 10 tawm lub xyoo no lawm. Ces tej zaum lub no yog ib lub loj lawm ntag lauj. Lub no yeej yog ib lub poov muaj tsiaj haus heev, ces tej niam tej txiv yeej tuaj zov zov lawm. Ces tej zaum nyaj tsis ntshai Tuam Lawj tso, wb lam zov lub nyuag no seb puas yuav muaj tsiaj tej ntawd, wb zov kom txog rau qhov tsaus ntuj tej zaum tsiaj yuav los. Thaum no kwv Npua Yeej thiaj tias, Ua li ntawd, teem Lawj zov seb puas muaj tsiaj los li cas. Saib raws li thaj tsam qab poov qaum poov no no mas ntsia tej zaum yuav muaj tsiaj los thiab xwb, wb sim zov seb ho zoo li cas, puas muaj tsiaj los li cas. Ob tug thiaj mus txiav tsuag tsuag ntoo coj los mus pav kiag tau lub nyuag lawj txaus ob tug kwv tij zaum. Lub sij hawm ntawd mas yeej lig lawm, nyob rau thaj tsam hnub qaij hlo 3 moos yuav los rau 4 moos ntawd lawm. Ces ob tug kwv tij thiaj nce mus zaum rau saum lawj, mus zaum zaum rau saum lawj saum ib pliag ntshis ntawd ces yeej hnov tsiaj mas tsoo hav khaub hav tsuag nrov nkij nkij nkaj nkaj, hnov suab npua teb, suab kauv, suab mos lwj mas tshe cuag dab tsi rau puag pem tej hauv roob hauv hav pem tuaj li ntag. Tiam sis ua cas pheej tshe pheej ua li ntawd xwb, pheej hnov cov suab xwb ho tsis los txog rau ntawm lub nyuag poov ntawd li thiab. Hnov zoo nkaus li tej tsiaj ntawd mas yeej tsoo kig kaj kig kaj rau puag pem tej hauv roob hauv hav. Thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd, txawm hnov tej tsiaj tsoo tsoo los ze ze rau ntawm ntug poov ntawd ib pliag ntshis xwb, hnov tej tsiaj ntawd tshuab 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 ces suab rov qab ntsiag tag lawm. Tej tsiaj me xws li kauv, npua teb, liab tej no mas lub sij hawm yuav tsaus ntuj ntawd mas yeej los thiab, tiam sis ho los cov nyuag tsiaj me ntawd, los cov nyuag tsiaj me ntawd los haus tsuag tsuag ntawd xwb ces khiav lawm mas tshe tej niag suab li xwb na, kauv mas khiav kiv kiv kaug kaug lawm. Cov nyuag tsiaj me los mus haus tag li ntawd ob tug yeej tsis tua ze rau qhov uas yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Thaum no ob tug thiaj sib tham tias npab yog ua cas cov tsiaj ntawd los haus poov es cuag nkaus li cov tsiaj ntawd ntshai ntshai maj maj li ne, ua cas cov nyuag tsiaj no ho txawv ua luaj ho tsis kam los mus cov tsiaj loj li. Ntshe wb tuaj ua ntxhiab tsw rau hauv lub nyuag poov hauv lawm, ntshe cov nyuag tsiaj no thiaj ntshai los yog ua cas. Ob tug txawm sib sib tham li ntawd nyob rau saum lawj sib ntxhi li ntawd, ces tus yawg npua yeej thiaj tias, Wb twb tsis tau mus kwm rau hauv lub nyuag poov hauv, cua los kuj tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag tuaj pem rau nrad lawm, twb tsis mus rau sab tsiaj los ntawd tsis yog tsiaj hnov ntxhiab los yog ua cas ne? Tej zaum ntshe tsis yog tsiaj hnov ntxhiab pob, cua twb tuaj tos tuaj, tej zaum cua tsis ntaus ntxhiab rau cov tsiaj ntawd. Nkawd ob tug txawm sib tham li ntawd tab sis nkawd tsis paub qhov uas cov tsiaj los zoj tsiaj pheej khiav, tsiaj los zoj tsiaj pheej khiav li ntawd. Lub sij hawm lub caij lub nyoog no nkawd ob tug tsuas yog nyob rau saum lawj mloog los txog ntua rau qhov yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm. Thaum no mas hnub liab pliv rau puag tim npoo ntuj kiag lawm. Hnub liab pliv rau puag tim npoo ntuj, thaum no ntsia rau tej hav xub zoo ces yeej ntxhoo nyo lawm. Hav xub ntoo ntxhoo nyo, yeej tsis tshua pom kev saib mus deb rau qhov twg. Txias txias siab tas zog lauj nyob rau hmo no. Nkawd ob tug ho tuaj mus zov poov thiab, tsis tag li ntawd los kuj txias siab kawg nkaus li thiab. Nkawd ob tug kwv tij thiaj li sib tham sib ntxhi hais tias ua cas zoo nkaus li hmo no yuav mus txias siab tag npaum no. Zoo nkaus li tej huab tej cua no zoo li ib yam txhua hmo thiab xwb, tab sis ua cas yuav mus txias zias xwb. Tus yawg Paj Txoos thiaj hais rau tus kwv npua yeej hais tias tej zaum wb zaum siab rau saum lawj no lawm, wb nyob siab rau saum no tej huab cua lam txias xwb, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Zoo nkaus li tej huab cua no los yeej zoo ib yam li txhua hmo thiab xwb. Tus yawg Paj Txoos txawm hais li no rau tus kwv uas npua yeej ntawd. Ob tug txawm nyob nyob ib pliag los txog ntua rau qhov uas thaum no mas tsaus ntuj zuag lawm na. Tsaus ntuj zuag ntawd txawm hnov tsoo kib kab kib kab kib kab hawb hawv huav tom roob tod los. Tshwm plaws thaum ntawd mas nyob rau saum lub nyuag lawj mas yeej tseem pom rau hauv lub nyuag poov no zawm zuag thiab. Txog ntua rau lub poov hauv no dhia plig plob los tshwm plaws rau hauv no, tib tug loog mom lwj kub mas tsa tshuab vos. Nyob rau saum lub taub hau tus ntsis kub ces kwv tib kaug hmab li tej laus hais tiag lauj. Los txog ntua los da tsuj tsuav lub nyuag poov hauv haus txi txi txej txej txi txi txej txej. Thaum tus loog mom lwj ntawd yuav luag sawv tawm ntawm lub poov ntawd, ob tug thiaj nyob rau saud tib phom tuaj mus rau tus loog mom lwj ntawd. Tej tus loog mom lwj ntawd tuag kiag rau ntawm ntug poov ntawd. Thaum tus mom lwj ntawd tuag kiag xwb ces twb tsaus ntuj lawm lauj. Nqis los mus hlais tus mom lwj ntawd los ntshe yuav tsaus ntuj. Ces tus hlob Paj Txoos twb tias kom nqis, tab sis tus kwv npua yeej tias ub tsis tau na, tsaus ntuj lawm, wb yuav mus hlais tus mom lwj ntawd rau hauv ces wb hlais tag ces ib tag hmo lawm. Kav liam puas chawj lauj, niag tsaus ntuj lawm ces wb nyob twj ywm rau saum no. Wb nyob twj ywm rau saum no, wb nyob saum no zov ib chim kom txog rau qhov uas ib tag hmo ntawd seb puas muaj tsiaj los, yog tsis muaj tsiaj los los wb nyob saum no kom txog rau qhov kaj ntug pom kev rau hnub tshiab tag kis ntawd, tso wb mam nqis mus hlais tus mom lwj ntawd, hlais tau ces wb mus ua tsuav ntxaij ces cia li mus qha lawm xwb. Wb txawm mus hmo no los wb yeej mus nyob rau nram chaw xwb, yeej yog tag kis pom kev mas wb thiaj li qha tau tus mom lwj ntawd do, rau qhov hmo no tsaus ntuj wb yeej tseev tsis tag tus mom lwj no thiab. Ob tug txawm sib tham li ntawd ces tus kwv npua yeej tsis kam nqis. Ces tus hlob uas Paj Txoos ntawd los yawg kuj tsis kam nqis thiab, rau qhov hais tias tus kwv tsis pub nqis ces tus hlob ntawd los kuj tsis nqis thiab. Ces ob tug txawm nyob nyob ib chim los mus txog rau qhov uas ib tag hmo kiag thaum no mas txias txias tag zog lawm. Ua cas nyob rau saum lawj mloog ua cas pheej hnov ki ki kaug kaug, ntsis ntsis zuj zuag hnov nplooj lwg nrov ki kaug ki kaug no cuag nkaus li yog ib tug tsiaj loj tsawv los rau hauv lub poov lawm. Ib chim txawm hnov ua zawg zawg no ib yam li yus rub tej niag hnab tsaj hnyav hnyav tej ntawd koj rub ib nyuag qhov ib nyuag qhov ntawd. Thaum no tus tij laug Paj Txoos mas nws yeej tsaug nws zog rau qhov yawg mas yawg yeej tsis tshua ntshai ces tuaj dab ntub los yawg yeej tsaug zog, ho thaum tsis tuaj dab ntub ces yawg yeej ho zov poov thiab no na. Ces ua cas tus kwv npua yeej mloog txawv txawv, ua cas nrov zuj zawg zuj zawg, hnov ntxo dub dawg dub dawg no ib chim txawm hnov haus haus dej npluaj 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 no npab ua cas zoo nkaus li dab tsi haus haus dej txawv txawv ne. Yawg mam muab lub teeb nyem thau coj los mus tsom, tsom lub nyuag teeb nyem teeb Fab Kis saud tuaj mas yeej liab pliv xwb os. Ib nyuag tsom tuaj xauj rau hauv poov hauv no pom liab pliv daj rhuv ploj ntais rau tod lawm. Thaum no mas pos pos huab tsaus tsaus huab tas zog na, liab pliv ploj ntais rau tod, ntsiag zog rau tom hauv paus ntoo, tsis hnov nrov li lawm. Npab ua cas zoo nkaus li txawv tsawv, tsaus tsaus huab thiab tsis tshua pom tseeb, zoo nkaus li tus nyuag lauj kauv los yog tus nyuag mos lwj ua cas daj rhuv ploj ntais rau tod lawm. Lub sij hawm no yawg mloog zoj ua cas txawm hnov txawv txawv tag zog ua rau ib ce plaub hau mas xob qa pes vog. Tus kwv npua yeej thiaj tsa kiag tus hlob uas Paj Txoos ntawd. Thaum tsa kiag tus hlob Paj Txoos ntawd, tus hlob Paj Txoos thiaj sawv ob tug kab teeb rau tus mos lwj ua cas zoo nkaus li muab noj tag ib nyuag ceg lawm. Muab noj tag ib nyuag ceg, taub qab ntawd zoo nkaus li ntshav liab pes vog nyob rau saum lawj tsom teeb tuaj mus rau hauv no. Ces thaum pom txawv txawv li no, tus tij laug uas yog hais tias Paj Txoos thiaj tias, Wb tsis nqis mus hlais tsam ib chim dab tsi los muab wb tus mos lwj ntawd noj ces wb yuav tau nqis mus hlais pob. Tus kwv npua yeej hais tias, Ub, tsis nqis li lauj, tav tsam no txawm dab tsi yuav noj tag los wb nyob twj ywm saum no, puag ta thaum koj tsaug tsaug zog na, mas kuv hnov ua dej nrov nplooj npluaj nplooj npluaj hauv. Kuv ntaus teeb nyem saum no mus rau hauv, mas pom daj rhuv ib nyuag kab zoo nkaus li tus nyuag kauv los yog tus nyuag thav mos lwj ntag ploj ntais rau tod lawm, ces cia li ntsiag to tsis hnov khiav li lawm. Kab teeb rau tsis pom, xuj qhov muag tsis pom, nyob qhov twg li ces kuv kab kab tsis pom, lub niag teeb los tsis tshua pom kev thiab kuv cia li tsum lawm xwb. Mas tej cov teeb meem txawv txawv li no tej zaum xyov nws yog nws dab tsi puam chawj na. Ob tug txawm sib tham li no ces tus kwv uas